El sol se hundía como una herida abierta en el horizonte de Madrid, tiñendo de rojo las azoteas de lavapiés donde crecí. Pero ese día no era el calor de la ciudad lo que me quemaba por dentro. Mi padre, con su risa ronca y sus manos callosas de mecánico, me había arrastrado a las afueras, a esa finca olvidada que heredó de su abuelo. Y allí estaba él, Miguel, su amigo de toda la vida, con esa mirada que siempre me había perseguido como un fantasma en las fiestas familiares. Ven, Alejandro, ayúdame con las herramientas, me dijo mi padre. Pero fue Miguel quien me tomó del brazo. Su tacto firme como una promesa rota. Y me llevó al granero donde el polvo bailaba en los rayos de luz. Y entonces, en ese instante eterno, sus labios rozaron los míos. Un beso robado que sabía a traición y a salvación al mismo tiempo. No sé por dónde empezar esta historia, porque cada palabra que intento hilvanar se enreda en el nudo de mi pecho, como las enredaderas que trepan por las paredes de nuestra casa en el barrio de las Letras. Madrid. Con su bullicio eterno de taxis amarillos y el aroma a churros quemados en la Plaza Mayor. Siempre me pareció un laberinto donde uno podía perderse para siempre. Yo, Alejandro, tenía 22 años entonces. Un estudiante de literatura en la Complutense que soñaba con escribir novelas que nadie leería. Y que pasaba las noches en bares cutres de Malasaña, bebiendo cañas solo para no pensar en lo que sentía por los chicos que pasaban rozándome en la multitud. Mi padre, Javier, era el pilar de nuestra familia, viudo desde que mi madre se fue en un accidente de coche cuando yo tenía 10. Él crió solo a su hijo único. Como siempre me llamaba. Con esa mezcla de orgullo machista y ternura oculta que los españoles de su generación disfrazan de bromas pesadas. Eres mi sangre, chaval, me decía, dándome palmadas en la espalda que dolían un poco, pero que me recordaban que, al menos, tenía un hogar. Miguel entró en nuestras vidas, o mejor dicho, en la mía, cuando yo era un crío flaco y torpe, huyendo de los insultos en el patio del colegio por mi forma de caminar demasiado suave. Él era el amigo inseparable de mi padre, el que llegaba los domingos con botellas de Rioja y cuentos de sus viajes por Andalucía, con esa barba recortada que olía a colonia barata y a tierra húmeda. Miguel tenía 45 años. Pero se movía con la gracia de un torero en retiro, alto, moreno, con ojos verdes que parecían haber visto demasiadas corridas de toros y demasiadas noches solitarias. Trabajaba como carpintero en un taller cerca de la Gran Vía, tallando muebles que nadie compraba. Y siempre bromeaba con mi padre sobre las mujeres que se nos escapan. Pero yo lo veía diferente. Desde los 15. Cuando lo pillé mirándome en el espejo del baño durante una barbacoa familiar, supe que había algo más. Un hilo invisible que nos unía. Un secreto que flotaba en el aire como el humo de los cigarros que fumaban en el balcón. Esa tarde de verano del 2018. El calor era asfixiante. De esos que hacen que el asfalto de la Castellana se derrita y que la gente busque refugio en las fuentes de la Cibeles. Mi padre había insistido en ir a la finca. Un pedazo de tierra en las colinas de la Sierra de Guadarrama. A 1 hora de Madrid. Donde el granero se erguía como un centinela olvidado entre olivos centenarios. Hay que arreglar el techo antes de que llueva. Y Miguel viene a ayudar. Me anunció por la mañana, mientras yo fingía leer García Lorca en la cocina, con el corazón latiéndome como un tambor flamenco. No quería ir. Odiaba esa finca,
era el lugar donde mi madre solía pintar acuarelas. Y cada piedra gritaba su ausencia. Pero mi padre, con esa terquedad andaluza que heredó de sus padres en Sevilla, no aceptaba un no. Así que subimos al viejo Seat León, con la radio sintonizada en Radio 3. Y Miguel se unió en la gasolinera de la M40, subiéndose al asiento trasero con una caja de herramientas que tintineaba como mis nervios. El trayecto fue un infierno silencioso. Mi padre hablaba de fútbol, el Real Madrid acababa de ganar la Champions otra vez. Y Miguel respondía con risas guturales. Pero yo sentía su mirada en la nuca, como un roce fantasma. ¿Todo bien, Alejandro? Pareces distraído, me dijo desde atrás. Y su voz, grave y ronca, me erizó la piel. Sí. Solo el calor. Mentí, apretando el volante que mi padre me había cedido. Cuando llegamos, el sol ya castigaba sin piedad. Y el granero nos recibió con su puerta chirriante. Un edificio de madera oscura que olía a heno seco y a recuerdos mohosos. Mi padre se puso manos a la obra con las tejas, maldiciendo en voz baja. Y Miguel me llamó aparte, ven. Ayúdame a buscar las vigas de repuesto en el fondo. Su mano en mi hombro fue como una descarga, cálida y pesada. Y yo lo seguí como un cordero al matadero. Dentro del granero, la luz se filtraba en haces polvorientos, iluminando telarañas y herramientas oxidadas. El aire era espeso, cargado de ese olor terroso que me recordaba las novelas de Pérez Galdós que leía en la universidad. Miguel se agachó para mover una pila de tablas. Y su camisa se pegó a su espalda sudada, delineando músculos que yo había imaginado en sueños prohibidos. Aquí están, murmuró, enderezándose tan cerca de mí que podía oler su sudor mezclado con el jabón de afeitar. Nuestros ojos se encontraron. Y en ese segundo, el mundo se detuvo. Alejandro, susurró, su voz quebrada como una guitarra flamenca rota. No sé quién se movió primero, quizá yo, con mi hambre de años reprimida. Pero sus labios cayeron sobre los míos. Duros al principio, luego suaves, explorando con una urgencia que me dejó sin aliento. Sus manos en mi cintura, tirando de mí contra su pecho. Y yo respondiendo con un gemido que ahogué en su boca. Fue un beso que sabía a vino tinto y a pecado. A todos los «¿qué pasaría si?» que me habían torturado en las noches madrileñas. Pero entonces, un ruido, la puerta del granero crujió. Y mi padre gritó desde fuera, «¿Qué coño pasa ahí dentro?» Nos separamos como si nos hubieran rociado con agua fría. Jadeantes, con los labios hinchados y los ojos llenos de pánico. Miguel se pasó la mano por la barba, murmurando mierda. Y yo salí corriendo, fingiendo buscar una herramienta perdida. Esa noche, de vuelta en Madrid, no pude dormir. El beso ardía en mi piel como una marca de fuego. Y con él, el terror de lo que acababa de desatar. ¿Quién era Miguel realmente? ¿Y qué precio pagaría por ese momento robado en el granero? La semana siguiente fue un torbellino de sombras en las calles empedradas de Madrid. Yo vagaba por el Retiro al amanecer, alimentando a los patos en el estanque como si eso pudiera ahuyentar el fantasma de aquellos labios. Mientras el sol naciente pintaba de oro las hojas de los plátanos. En la universidad,
Mis profesores hablaban de Lorca y su «verde que te quiero verde». Pero yo solo oía el eco de la voz de Miguel. Ese era Alejandro, susurrado, que me había desarmado. Mi padre notaba algo, siempre notaba. Con sus miradas de reojo durante la cena. Cuando yo picoteaba el cocido sin apetito. «Estás raro. Hijo. ¿Alguna chica te ha roto el corazón?». Bromeaba, sirviéndome más vino. Ajeno al abismo que se abría bajo sus pies. Miguel no apareció por casa. Llamé a su taller una vez. Con el teléfono temblando en la mano. Pero colgué al oír su hola al otro lado. ¿Qué le diría? Que ese beso me había cambiado para siempre. ¿Que ahora cada mirada a un hombre en el metro me recordaba su tacto? En cambio, me perdí en las noches de Chueca. El barrio gay de Madrid. Donde las luces de neón parpadeaban como promesas falsas. Entré en un bar llamado La Diversión. Con paredes cubiertas de carteles de Pride y un DJ pinchando flamenco electrónico. Bebí gin tonics hasta que un chico de ojos azules, con acento catalán, me besó en un rincón oscuro. Fue mecánico. Vacío, no era Miguel. Me fui a casa tambaleándome. Vomitando en un callejón la culpa y el deseo revuelto. 2 semanas después. Mi padre organizó una cena en casa para celebrar su cumpleaños. Miguel vendrá. No te escapes. Me advirtió. Y yo asentí con el estómago revuelto. La noche cayó sobre Madrid como un manto de terciopelo negro. Con las luces de la plaza de Oriente titilando a lo lejos desde nuestra ventana. Preparé paella como mi madre enseñaba, arroz bomba con azafrán y conejo. Pero mis manos temblaban al picar el ajo. Cuando sonó el timbre, abrí la puerta y allí estaba él, Miguel. Con una botella de manzanilla en la mano y una sonrisa que no llegaba a sus ojos. «Felicidades, Javier», dijo, abrazando a mi padre. Pero su mirada se clavó en mí como una daga. Cenamos en el salón. Con el ventilador zumbando y el vino fluyendo como el Manzanares en primavera. Hablaban de viejos tiempos, las juergas en la feria de abril. Las peleas en bares de Triana. Pero yo apenas oía. Bajó la mesa. Su pie rozó el mío accidentalmente, ¿o no? Y un calor traicionero subió por mi pierna. Después de la tarta. Mi padre se durmió en el sofá con la tele puesta en un partido de la liga. Roncando como un tractor. Miguel y yo nos quedamos recogiendo la cocina. En silencio roto solo por el tintineo de los platos. «Tenemos que hablar», murmuró él, secando una copa con un trapo. Lo seguí al balcón, donde el aire nocturno traía ecos de guitarras desde un tablao cercano. «Lo de la finca. Fue un error», dijo, mirando las estrellas que Madrid rara vez deja ver. «¿Un error? Me besaste. Miguel. Tú empezaste». Mi voz salió ronca. «Acusador». Él se giró. Su rostro iluminado por la luz de un farol. Y por un segundo vi el dolor en sus ojos verdes. «No lo entiendes, Alejandro. Tu padre. Él es mi hermano de sangre. No puedo traicionarlo así». Pero sus palabras se quebraron. Y antes de que pudiera responder, me atrajo contra la barandilla, besándome de nuevo. Esta vez con furia.
con lenguas que danzaban como en un duende posesivo. Sus manos en mi cabello. Mi cuerpo arqueándose contra el suyo. Y el mundo reduciéndose a ese balcón flotante sobre la ciudad. Nos separamos al oír un ronquido de mi padre desde el salón. Esto no puede seguir. Jadeó Miguel. Pero sus ojos decían lo contrario. Esa noche. Solo en mi cama. Reviví cada segundo, su sabor salado. El roce de su barba en mi cuello. Pero con el amanecer vino la duda. ¿Quién era Miguel más allá del amigo leal? Recordé fragmentos de conversaciones, mi padre mencionando una vez. ¿Borracho? Que Miguel había perdido a alguien en los 90. Durante la época del SIDA que diezmó a tantos en Madrid. ¿Era eso? Un amante muerto. ¿Un secreto enterrado como las ruinas romanas bajo la ciudad? Decidí investigarlo. Al día siguiente. Mientras mi padre trabajaba. Rebusqué en el cajón de su escritorio. Entre facturas y fotos amarillentas. Encontré una carta vieja. Dirigida a Miguel. Con letra temblorosa, hermano. Lo de Raúl fue un accidente. No se lo digas a nadie. Ni a tu familia. Mi corazón se detuvo. ¿Raúl? ¿Quién era? Y peor, ¿qué accidente? Esa revelación me lanzó a un vórtice de paranoia. Fui al taller de Miguel en la calle Fuencarral. Un local polvoriento lleno de virutas de madera y radios antiguas sintonizando saetas. Él estaba lijando una mesa. Con el torso desnudo por el calor. Gotas de sudor perlando su piel olivácea. Necesito saber la verdad. Exigí. Cerrando la puerta tras de mí. Miguel dejó la herramienta. Su rostro endureciéndose como el roble que tallaba. Vete. Alejandro. Esto no es para ti. Pero yo no me moví. Raúl. ¿Quién es? ¿Y qué le hizo mi padre? Sus ojos se ensancharon. Y por primera vez vi miedo en él. Puro y crudo como el grito de un toro herido. Tu padre. Él no es el hombre que crees. ¿En los 80? Éramos jóvenes. Locos por la movida madrileña. Raúl era mi amor. El chico con el que bailaba en Joy Eslava hasta el alba. Tu padre lo sabía. Y una noche. Celos. Alcohol. Una pelea. Raúl cayó. Se golpeó la cabeza. Murió al día siguiente. Las palabras cayeron como azotes. Y yo me tambaleé contra la pared. El mundo girando como en una rumba frenética. Miguel se acercó. Intentando sostenerme. Pero lo aparté. ¿Lo encubriste? ¿Por qué? Lágrimas rodaban por sus mejillas. Surcando la barba. Porque Javier era mi familia. Me salvó de la calle cuando mi padre me echó por ser maricón. Juramos silencio. Pero ese secreto nos ha comido vivos. Lo miré. Roto. Y en ese momento lo odié y lo amé con igual ferocidad. ¿Y ahora? ¿Qué? ¿Me besas sabiendo esto? Él negó con la cabeza. Su voz un susurro. Te besé porque en ti veo a Raúl. Tus ojos. Tu risa. Eres su eco. Salí corriendo del taller. El tráfico de Gran Vía ahogando mis sollozos. Pero el daño estaba hecho.
El beso del granero ya no era inocente, era una herida abierta. Un lazo forjado en sangre y mentiras. Los días siguientes fueron un purgatorio de insomnio y reproches internos. Mientras Madrid se vestía de otoño con hojas ocres cayendo en la puerta del sol como confesiones tardías. Yo evitaba a mi padre, respondiendo con monosílabos a sus preguntas sobre la universidad. Y a Miguel lo bloqueé en el teléfono, aunque su número quemaba en mi bolsillo como una brasa. En las clases de literatura, garabateaba versos furiosos en los márgenes de mis cuadernos, amor que miente. Granero de sombras, inspirado en el romancero gitano. Pero nada calmaba la tormenta en mi pecho. ¿Cómo podía amar a un hombre que guardaba el cadáver de un secreto bajo la alfombra de la amistad? ¿Y cómo podía mirar a mi padre sin ver al culpable de una muerte? Una noche de lluvia torrencial, cuando los truenos retumbaban sobre la Almudena como la ira de un dios pagano. Mi padre me confrontó en la cocina. Estaba preparando tortilla de patatas, con el aceite chisporroteando como mi temperamento. Hijo, ¿qué te pasa? Desde la finca estás como un lobo herido. Su preocupación era genuina, con esas arrugas de preocupación que le surcaban la frente como surcos en un campo sevillano. Quise gritarle todo, el beso. Raúl. La traición. En cambio, exploté en una acusación velada. Tú nunca has hecho algo de lo que te arrepientas. Papá. ¿Algo que te coma por dentro? Él dejó la espátula, sus manos temblando. Todos tenemos fantasmas, Alejandro. El mío se llama tu madre. Pero no hables en enigmas, suéltalo. Dudé, el peso de las palabras aplastándome. Y al final, mentí, es solo el estrés de los exámenes. Me abrazó entonces, torpe como siempre. Y yo lloré en silencio contra su hombro, odiándome por la cobardía. Pero el destino, ese cabrón caprichoso que Cervantes inmortalizó, tenía otros planes. Al día siguiente, recibí un mensaje de un número desconocido: soy Miguel. Reúnete conmigo en el granero. Por favor. Hay más que debes saber. Mi pulso se aceleró como el metro en hora punta. Conduje bajo un cielo plomizo, la Sierra Nevada de Guadarrama asomando como un juez severo. El granero estaba igual, puerta entreabierta. Heno esparcido como recuerdos deshilachados. Miguel me esperaba dentro, sentado en un fardo, con una linterna que proyectaba sombras danzantes en las vigas. Gracias por venir, dijo, su voz ronca por el tabaco. No respondí, crucé los brazos, esperando. Él sacó una foto vieja de su bolsillo, 3 jóvenes sonrientes en la Plaza Mayor, con camisas de flores y el pelo largo de los 70. Raúl, Javier y yo éramos inseparables. En la imagen, Raúl era idéntico a mí, mismo mentón afilado, misma sonrisa ladeada. Por eso te miro así, Alejandro. Eres su reencarnación. O al menos eso creía al principio. ¿Habló entonces? Desgranando el pasado como un rosario de agravios. En los 80, Madrid era un volcán de libertad y muerte, la movida con sus excesos. El SIDA acechando en las sombras de los baños turcos. Raúl y Miguel se habían conocido en un concierto de Alaska y Dinarama, besándose bajo las luces estroboscópicas. Mi padre,
Enamorado en secreto de Raúl, un triángulo vicioso. Lo había seguido una noche. Borracho de absenta. La pelea fue en un callejón cerca de Malasaña. Javier lo empujó. Raúl tropezó con un bordillo. Yo llegué tarde, lo encontré sangrando. Susurrando mi nombre. Miguel se quebró. Lágrimas surcando su rostro curtido. Encubrimos todo, dijimos que fue un robo. Javier juró cambiar. Casarse con tu madre para ser normal. Pero el secreto nos pudrió. Él se volvió el macho alfa que conoces, yo. El amigo leal que calla. Lo escuché en silencio. El corazón latiéndome con furia contenida. ¿Y ahora? ¿Me usas para revivirlo? Miguel se levantó. Acortando la distancia. No. Te beso porque te amo a ti. Alejandro. Por tu fuego. Tu vulnerabilidad. Pero si sigo. Destruyo todo. Sus palabras me desarmaron. Y contra toda razón. Lo besé yo esta vez. Con rabia y ternura. Nuestras bocas chocando como olas en la costa brava. Nos amamos allí. En el granero que olía a paja y a promesas rotas, su cuerpo sobre el mío en el suelo polvoriento. Gemidos ahogados en el cuello del otro. Un éxtasis que borraba el pasado por un instante. Pero el clímax trajo la culpa. Y al amanecer. Nos vestimos en silencio. Sabiendo que el idilio era una bomba de relojería. De vuelta en Madrid. La ciudad parecía conspirar contra nosotros. Encontré a mi padre revisando mi teléfono. Perdón. Hijo. Se me cayó. Y vio los mensajes borrados de Miguel. Su rostro se ensombreció como una tormenta en la sierra. Esa noche. La confrontación estalló en el salón. Con el aroma a guiso de lentejas flotando como un velo fúnebre. ¿Qué pasa con Miguel? Me lo estás quitando. ¿Cómo él me quitó todo? Sus palabras me helaron. ¿Qué sabes tú? Él confesó entonces. Ebrio de rabia y rioja, todo sobre Raúl. El accidente. El pacto de silencio. Lo amaba. Hijo. Y ahora veo en ti lo mismo que en él. No lo soporto. Golpeó la mesa. Platos volando. Y yo grité de vuelta, tú lo mataste. Y Miguel lo encubrió por ti. El silencio que siguió fue ensordecedor. Roto solo por sus sollozos. Perdóname. Alejandro. Fui un cobarde. Lo abracé. Por primera vez sin reservas. Pero el daño estaba hecho. Miguel. Al enterarse. Desapareció, dejó el taller. Su piso en Chamberí vacío. La traición me consumía. Semanas de búsqueda infructuosa. Con Madrid convirtiéndose en un laberinto de ausencias, sus bares favoritos en la Latina. El Parque del Oeste donde paseábamos en secreto. Encontré una nota en su buzón, vete a vivir. Sin mí. Te amo demasiado para arrastrarte al infierno. El dolor era un duende que me poseía. Bailando flamenco en mis venas. El invierno de ese año azotó Madrid con un frío atroz. De esos que calan hasta el alma y convierten la Gran Vía en un río de paraguas negros. Yo deambulaba como un sonámbulo por las aulas de la Complutense. Citando a Quevedo en ensayos sobre el amor imposible, cerrar podrá mis ojos la postrera sombra.
Pero mis palabras eran huecas. Ecos de un corazón hecho trizas. Mi padre y yo habíamos forjado una tregua frágil. Cenas silenciosas donde él intentaba redimirse contando anécdotas de su juventud en Sevilla. De ferias con lunares y bulerías. Pero el fantasma de Raúl flotaba entre nosotros como humo de incienso en Semana Santa. Hablemos con un terapeuta. Propuso una noche. Mientras veíamos la tele en la una. Un programa sobre reconciliaciones familiares. Asentí. Exhausto de odiarlo. De odiarme. Fuimos a un centro en el barrio de Salamanca, donde un psicólogo con acento gallego nos desentrañó como cebollas el duelo no llorado de mi padre. Mi confusión sexual amplificada por el secreto familiar. El amor no traiciona, los hombres sí, dijo el terapeuta. Y por primera vez, mi padre lloró abiertamente, pidiendo perdón por el peso que te he echado encima. Hijo. Pero Miguel era una herida abierta que supuraba. Soñaba con él, su risa en el granero. Sus manos callosas trazando mapas en mi piel. Envié cartas a su posible refugio, un pueblo en Toledo que mencionó una vez. Pero volvían sin abrir. Decidí buscarlo yo mismo. Armándome de valor como un caballero en las novelas de caballerías que devoraba en la Nacional. Alquilé un coche y conduje por la N4. Pasando viñedos desnudos y castillos ruinosos. Hasta llegar a un pueblo llamado Consuegra. Con sus molinos de viento erguidos como guardianes quijotescos. Pregunté en la taberna local. Un antro con jamones colgando y olor a gazpacho andaluz. Sí. Miguel el carpintero. Vive en las afueras. Pero está cambiado, me dijo el tabernero. Un viejo con bigote torcido. Caminé por caminos de tierra roja. El corazón martilleándome como un yunque. Hasta una casita de adobe rodeada de cipreses. Lo encontré en el patio. Tallando una cruz de madera. Con el rostro demacrado y la barba crecida como la de un ermitaño. Alejandro. Murmuró al verme. Dejando caer la gubia. No hubo abrazos, solo silencio. Roto por el viento que susurraba secretos en los olivos. No puedes huir para siempre. Le dije. La voz temblorosa. Él negó con la cabeza. Te salvé quedándome lejos. Tu padre nos destruiría a todos. Pero yo insistí. Contándole las sesiones. La confesión. El intento de mi padre por expiar. Quiere verte. Quiere perdón. Miguel rió amargamente. Un sonido como uñas en pizarra. ¿Perdón? Después de 30 años cargando su crimen. No. Gracias. La discusión escaló, yo gritando sobre el amor que nos unía. Él replicando con el peso de la lealtad traicionada. Te amo. Joder. No a un fantasma. Exclamé. Y él me miró con ojos que ardían como brasas. Y yo a ti. Por eso me fui. Regresamos juntos a Madrid en mi coche. Un viaje de 8 horas cargado de silencios y roces accidentales. En la ciudad. La reconciliación fue un campo minado. Mi padre los recibió en casa con una botella de brandy y manos temblorosas. Hermano. Dijo Miguel al entrar. Y se abrazaron como en los viejos tiempos. Pero con lágrimas en lugar de risas. Hablaron hasta el alba, Raúl. El accidente.
El pacto que los había envenenado. Debí confesarme, admitió mi padre, en vez de enterrarlo como un cuerpo en la sierra. Miguel lo perdonó. No por olvido, sino por amor fraternal. Y yo los vi como hombres rotos cosiéndose mutuamente. Pero el verdadero conflicto vino después, la sociedad. Esa bestia española de doble moral. Con sus chismes en el mercado de Antón Martín y las miradas en la parroquia. Una tarde. En un café de la carrera de San Jerónimo. Un vecino cotilla, amigo de mi padre de la cofradía, nos vio a Miguel y a mí tomados de la mano. Al día siguiente. El rumor corrió como pólvora, Javier. ¿Tu hijo con Miguel? ¡Qué escándalo! Mi padre enfrentó las miradas en su taller. Defendiendo con fiereza, mi familia es mía. ¿Y punto? Pero el golpe bajo llegó de donde menos lo esperábamos, un primo lejano. Heredero de la finca. Demandó a mi padre por conducta inmoral para reclamar la propiedad. Desenterrando el escándalo de Raúl en los tribunales. Periódicos sensacionalistas como ABC publicaron titulares sórdidos: secreto familiar en Madrid, muerte gay y amor prohibido. El acoso fue brutal, llamadas anónimas. Pintadas en nuestra puerta con insultos homófobos. Y yo recibiendo amenazas en las redes: maricón. Como tu novio asesino. Miguel. Protector como un león. Me custodiaba. Pero el estrés lo minaba, empezó a beber. Reviviendo noches de los 80. El clímax estalló en una manifestación del orgullo en Chueca. Donde Madrid se tiñe de arcoíris y rebeldía. Marchábamos juntos, yo. Miguel. Mi padre incluso. Con una bandera transexual por solidaridad. Pero un grupo de ultras católicos nos emboscó en un callejón. ¿Fuera? ¡Degenerados!, gritaron. Lanzando botellas. Mi padre se interpuso. Recibiendo un golpe en la cabeza que lo dejó sangrando en el pavimento. Miguel y yo lo cargamos hasta el hospital. Con sirenas ululando como lamentos flamencos. En la sala de espera del Gregorio Marañón. Con olor a desinfectante y miedo. Miguel se derrumbó: esto es mi culpa. Traje la maldición. Lo abracé. Susurrando: no. Es el precio de ser libres. Mi padre sobrevivió con una conmoción. Pero el incidente nos unió en una alianza feroz. Demandamos a los agresores. Y el juicio se convirtió en un circo mediático. Con testimonios que expusieron la homofobia enquistada en España posfranquista. A través del caos. Nuestro amor se profundizó, noches en el ático de Miguel. Haciendo el amor con la sierra de fondo. Susurrando promesas en andaluz. Eres mi salvación. Mi Alejandro. Me decía. Y yo creía. Por primera vez. En un futuro sin sombras. La primavera de 2019 trajo a Madrid un renacer tardío. Con jacarandas violetas tiñendo las aceras de Chamberí como moretones curados. Y nosotros emergiendo del juicio como supervivientes de una corrida sangrienta. El primo perdió la demanda, el juez. Un madrileño de ley. Dictaminó a favor de la integridad familiar. Pero las cicatrices quedaban: mi padre. Con una placa en la sien que le recordaba su redención. Se unió a un grupo de apoyo para padres de hijos LGBTQ y en el barrio de Huertas. Donde compartía su historia con voz temblorosa pero firme. Perdía un amor por miedo. No perderé a mi hijo. Confesaba.
Y las lágrimas de los otros lo bautizaban en empatía. Miguel y yo. Por fin. Podíamos caminar de la mano por el prado, deteniéndonos ante los goyas oscuros que hablaban de deseos reprimidos. Susurrando, mira. Como nosotros antes. El granero. Ese testigo mudo. Lo restauramos juntos, yo pintando las vigas de blanco. Él tallando un corazón entrelazado en la puerta. Símbolo de nuestro lazo forjado en polvo y pasión. Pero la vida. Esa duquesa caprichosa de las novelas de Palacio Valdés. No suelta tan fácil sus intrigas. Una noche de mayo. Durante la verbena de San Isidro. Con chotis bailando en la pradera y el aroma a rosquillas flotando. Recibí una llamada anónima, pregúntale a Miguel por la carta que quemó. Mi paranoia renació como un fénix maligno. Confronté a Miguel en su taller. Con el corazón latiendo al ritmo de un fandango furioso. ¿Qué carta? ¿Otra mentira? Él palideció. Sus manos manchadas de barniz temblando. Era de Raúl. Escrita antes de morir. Me pedía que huyéramos a Barcelona. Lejos de Javier. La quemé porque dolía demasiado. Pero en sus ojos vi el destello de algo más, culpa. Rebusqué en su cajón esa misma noche, mientras él dormía. Y encontré fragmentos carbonizados, si Miguel no viene. Contaré todo a Javier sobre nosotros tres. El mundo se derrumbó. ¿Un triángulo? Miguel había estado con ambos. Con Raúl y mi padre. La pelea fue titánica. En el balcón de su piso con vistas a la sierra. Donde las luces de Madrid parpadeaban como testigos indiferentes. Me usaste para llenar el vacío de ellos. Grité. Lágrimas ardientes en las mejillas. Miguel cayó de rodillas. Confesando entre sollozos, fue una vez. En los 70. Borrachos. Javier y yo. Experimentamos. Pero amé solo a Raúl. Y ahora a ti. La carta era su venganza celosa. El asco y el amor se batían en duelo en mi pecho. Un toreo emocional que me dejaba exhausto. No puedo más con secretos. Elige, o la verdad total. O adiós. Él eligió la verdad. Contándome detalles sórdidos, un beso robado entre amigos. Un arrepentimiento que envenenó su amistad con mi padre. Llamé a Javier esa madrugada. Y los tres nos reunimos en la cocina de casa. Con café solo y amanecer filtrándose por las persianas. Hablemos todo. Exigí. Y lo hicieron, confesiones crudas sobre juventud perdida. Amores no correspondidos. El peso de la masculinidad tóxica española. Mi padre abrazó a Miguel al final. Murmurando hermanos de verdad. Al fin. Y yo. En medio. Sentí el cierre de un círculo doloroso. El verano nos trajo sanación. Viajamos a la Costa del Sol. A un chiringuito en Marbella donde el mar Mediterráneo lamía la arena como lenguas de amantes. Allí. Bajo estrellas que Madrid oculta. Miguel y yo renovamos votos tácitos, no más sombras. Él dejó el taller para abrir un negocio de restauración de muebles antiguos en el Rastro. Y yo terminé mi tesis sobre amor y traición en la literatura española. Dedicada a ellos. Mi padre. Sorprendentemente. Empezó a salir con una viuda de su grupo de apoyo.
Una mujer de ojos bondadosos que cocinaba estofados como mi madre. La vida sigue. Hijo, me dijo en una cena familiar. Con Miguel a mi lado. Su mano en mi rodilla bajo la mesa. Sin embargo, el clímax inesperado llegó en otoño. Durante una tormenta que inundó la ciudad como el diluvio bíblico. Miguel colapsó en el granero, habíamos ido a sellar una gotera. Un infarto silencioso que lo derribó entre virutas de madera. Lo encontré jadeante. Sus ojos verdes nublados por el pánico. No me dejes. Susurró. Y yo llamé a emergencias con manos temblorosas. El trueno ahogando mi voz. En el hospital. Con máquinas pitando como un coro gregoriano profano. Los médicos dijeron, estrés acumulado. Corazón debilitado por años de secretos. Sobrevivió. Por un hilo. Y en la UCI. Con tubos serpenteando su cuerpo. Me miró y dijo, valió la pena. Por ti. Lágrimas mías cayeron en su mano. Y supe que el amor verdadero no es romántico idílico. Sino crudo. Herido. Resiliente. Hoy. 2 años después. Madrid nos acoge como a hijos pródigos. Vivimos en un piso luminoso en Lavapiés. Con balcón lleno de geranios rojos como banderas de pasión. Mi padre visita los domingos. Trayendo torrijas y cuentos de su nueva vida. Miguel talla ahora esculturas, parejas entrelazadas en madera de olivo. Símbolos de unión contra tormentas. Y yo escribo esta historia. No por catarsis. Sino para honrar lo que fuimos, traidores. Amantes. Supervivientes. El granero sigue allí. En la sierra. Un santuario de memorias. A veces volvemos. Nos besamos en su puerta. Y el viento susurra olvidado. Pero no perdido. Porque en España. Tierra de Quijotes y duendes. El amor gay no es escándalo, es epopeya humana. Con sus caídas y sus gloriosas resurrecciones.